2021 hk'awꞈ February 1 nyi, shiˉ peuˍ 1 nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 22. Nawˬ hui lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ awˬ na yuˬ chehˇ-oˆ. Teˇ nyi htaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo k'awꞈ la leh k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ bon kanˉ te ve, nawˬ bon hkawˇ maˍ ve, nawˬ Facebook awˬ hk'aw lo te leh bon hkawˇ maˍ peu ve teˇ hpaˍ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaꞈ nyi suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ tiˉ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ tiˉ, awˬ hk'oˆ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ tiˉ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ tiˉ ceˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ taˉ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ g'a kaˇ cawˇ ve a poˍ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ k'ai maˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, sha pehˍ iˉ kaˆ tsuhˇ tuˬ ve te tawˆ paˍ teˇ g'aˇ leh bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw teˇ geh k'ai ve ceˇ. Chi hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha pehˍ te tawˆ leh taˇ kaˍ te paˍ Shaˍ hteˇ lonˉ k'oˆ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hui bon kanˉ te ve k'oˆ ve, a hk'e le yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ ha k'aˉ daꞈ. Hk'aw caˇ naˆ caˇ ve, hiˉ caˇ veh caˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, haiˬ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve, nawˬ hui bon hkawˇ hk'aˬ ma maˍ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ la g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ pa taw, shaˍ laꞈ lonˉ chi g'aꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nehˬ teˇ geh k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ hk'aw lo, hk'aˆ k'aw jeˬ lo yaꞈ la ve iˉ kaˆ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leˬ guiˇ chehˇ ve, jehˬ meuˇ pehˍ hk'aw leˬ guiˇ ve, jehˬ nehˆ pehˍ hk'aw leˬ guiˇ ve, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ k'uˉ k'uˉ tsuhꞈ tsuhꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, jehˬ meuˇ ngawˉ ve jehˬ nehˆ ngawˉ ve pa taw, chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ nyi-a leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Sha pehˍ te tawˆ ve Shaˍ hteˇ lonˉ-oˬ, sha pehˍ k'oˆ ve kaꞈ chaw yaˇ yehˇ maˇ yehˇ g'aꞈ hk'e ceh yoˬ, chi mvuh mvuh kaꞈ yehˇ laˬ-oˬ. Yaꞈ nyi g'aꞈ nawˬ kaꞈ k'awꞈ hawˉ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi, chaꞈ chiˆ jaˇ. Nawˬ sha pehˍ te tawˆ maˇ te tawˆ g'aꞈ hk'e ceh yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, sha pehˍ te tawˆ ve chi hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Maˇ heˆ mehˍ shaˍ laꞈ-oˬ. Yaˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ ve sha pehˍ htaꞈ hk'a lehˬ maˇ tsuhˇ, hk'a lehˬ tsuhˇ hk'a lehˬ tsuhˇ leh hk'a lehˬ yehˇ k'o, yawˇ hk'e ceh ceh maˇ chaꞈ chiˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ mehˍ, ngaˬ hui bon te ve, ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve, bon kanˉ te k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, na yuˬ maˇ na yuˬ ve k'oˆ ve chaw, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh ha k'aˉ puiˉ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ leh daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw k'o lehˬ, yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ hk'e le yoˬ tehꞈ awˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ hteˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ peˍ la pa la piˇ maˇ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chaw, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, haw loꞈ k'awꞈ lonˉ te k'oˆ ve htaꞈ yawˇ awˬ to maˇ na g'a kaꞈ, maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ htoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to, yawˇ yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hiˉ g'aˇ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ a shaꞈ mawˇ la htaˇ g'a taˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te ve pa taw, yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve iˉ kaˆ Hk'aˇ jaˇ ve pa taw, dawˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ k'aˉ htaꞈ htu leh iˉ kaˆ hk'aw keu-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ suhˆ k'aˉ oˇ ve htaꞈ htu leh iˉ kaˆ hk'aw keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ mehˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ oˇ ve hk'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ. Nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ ve laꞈ sha paˉ lo geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve k'o, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ taˍ kaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ hpehꞈ ve law. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ hui nehˬ maˇ na yuˬ ve pa taw, iˉ shiˍ htaꞈ caˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ taˍ cawˬ la taˍ ve yoˬ. Saˍsonˍ kaꞈ Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ce ka cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ ce ka leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, yawˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to lehˬ shu mehˆ shiˍ juˆ peꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˉ lawˉ peu ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha te tcuh ve htaꞈ maˇ te, G'uiˬsha maˇ te tcuh ve htaꞈ yawˇ te ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ g'a shonˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇnaˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yawˇnaˆ kaꞈ G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ lo maˇ k'ai ve pa taw, g'a nawˉ g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo hehˆ dawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hk'a biˇ g'a mawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw awˬ bon g'a ve hk'e, maˇ na yuˬ leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ lehˬ, Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, bon yehˬ hk'aw bon maˇ lawˬ hpehꞈ htaˇ, a shu kaꞈ online awˬ hk'aw lo tiˉ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ awˬ hk'aw lo peh jaˇ peuˬ. Laˇ hoꞈ hkawˇ na laˇ, ma hkawˇ na laˇ, Htaiˇ hkawˇ na laˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ na laˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hkawˇ na le, hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ maˇ jaˇ. Hk'aˬ ve hk'aˬ ve bon yehˬ kaꞈ bon hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ taˆ la ve, bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ taˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'a leh bon hkawˇ htaꞈ g'a hpaw na ve yoˬ. Hpaw na ve awˬ hk'aw lo kaˇ ve yoˬ. Kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Tawˇ paˉ g'a te k'o, tcuh hk'aw lo k'ai leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˉ kuiˬ hpawˇ lo k'ai ve aꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ shaiˍ kaꞈ caˇ tuˬ, oˇ ve teˇ shaiˍ kaꞈ caˇ tuˬ, caˇ tuˬ deˇ deˇ hk'a biˇ te teh laˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ vuiˬ caˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui caˇ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ feuˉ htaꞈ maˇ yaꞈ ve, ngaˬ hui meuꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ leh, oˇ ve teˇ shaiˍ hk'aw lo ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui caˇ ve yoˬ. Teˇ tcuh ma awˬ hk'aw lo hk'a teh hawˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui caˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ na baˬ ve maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ ca nyi baˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon vawˆ ciˇ taˍ leh na yuˬ leh te k'ai g'a tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ peuˬ. Saˍ laꞈ hk'aˬ te ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ g'aˇ maˍ ve k'o maˇ na tehꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui hk'a dehꞈ na ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ ce keu tawˇ keu taˍ leh bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ 21 te 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, na yuˬ ve chaw awˬ bon g'a ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui na yuˬ chehˇ-aw laˇ, maˇ na yuˬ chehˇ-aw laˇ? G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ awˬ pon awˬ bon hpehꞈ chehˇ laˇ? Kaˇ ve ceh tiˉ k'o, bon hkawˇ lehˬ awˬ bon maˇ hpehꞈ leh, na yuˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ leh, na yuˬ leh te ve chaw htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e le, Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ ce keu tawˇ keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ puiˉ ve awˬ shaˍ ve nyi ma piˇ laˇ-oˆ. Na yuˬ puiˉ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.